Je sens que tout va transitionner trop bien, ça va être trop agréable. Oh là là. Comment dire, c'est très très doux. J'étais un peu... En vrai, je suis un peu déçu du feat avec Omar Apollo parce qu'on l'entend pas tant que ça. Prochain titre Fantasy en featuring avec Don Toliver OMG. Sympa, mais je sais pas, la voix de Kali Uchis, elle est trop trop de reverb là, trop oppressant un peu. Bon, là le prochain son est en espagnol, ce qui est souvent extrêmement bon signe dans le cas de
Kali Uchis, étant donné que ses chansons espagnoles sont incroyables. Non, tout va bien. ¿Qué haces diciéndole a la gente? Dices que yo la vida te la jodí. You said that you're still obsessed, keep lying on me. You feel better, make everyone hate me if that makes you feel better. At the end of the day, she trade lives with me if God let her. So, whatever makes you feel better. Everybody hates me. Please don't ask me about no old shit. Peace. Incroyable, j'ai trop aimé celui-là. Un de mes préférés pour l'instant. Curly. Celle-là, incroyable.
cuando te vi sentí por fin que encontré algo real. Me encantan esos ojos cafecitos con azúcar. Faut qu'on parle du fait que, on va dire que je m'acharne sur Don Toliver, mais c'est vraiment parce que faut donner un élément de comparaison là. L'album Don Toliver dure genre à peine 10 minutes de plus. Pourtant, là j'ai l'impression que ça fait même pas 15 minutes qu'on écoute du Kali. Genre tout s'enchaîne trop bien. I'm not broken yet. But sometimes it sure feels like it. Cause I love you way too hard. But you're breaking my heart with your body language. Yeah, there's no point how much anything in the world if I don't have you. I guess that's my own fault for making you my world. Now all I feel is blue. Every single second missing you is painful. I know I could go and find someone new. I just wanna love you, baby, all to myself. Yeah. There's no point how much anything in the world if I don't have you. Déjà, quand tu termines ta chanson par 25 minutes d'instru en mode j'ai fait ce que j'avais à faire, laisse le beat découler, c'est gagné. C'était la meilleure chanson de l'album pour moi. Là. J'adore quand dans les albums, tu sais, tu t'es déjà fait les 90% de l'album et t'as toujours une petite pépite qui arrive vers la fin là. C'est exactement ce qu'on veut. Allez, Moonlight! I just wanna get high with my lover, and I'm gonna.
Ok, eh bien c'était Kali Uchis, et c'était très Kali, let's go, personne n'a fait cette blague avant évidemment. Non j'ai trop aimé, c'était fou. Est-ce que les bruits de vagues à la fin seraient pas pour annoncer les couleurs du prochain album? On ne sait pas. Et oui, il y aura plusieurs albums, il y en aura trois. Alors il y en a deux cette année, mais je sais qu'il y en a un troisième qui sont en français. Tu t'accroches pas à ta chaise non plus, genre tu passes un trop bon moment parce que les productions sont archi bien faites, genre c'est trop mielleux en fait, c'est littéralement le terme. Mais c'est le genre d'album qui te sert ce que t'attends, je trouve. Mais ouais, non, ça c'est le genre de bon album à avoir en vinyle sur une bonne platine, là. Je pense que j'aime le prendre aussi si je le croise. Mon cœur est en gris.